kita turun at margal penggaul. Di sana ni asa talulu tu amat taribata yang jamu pargos sinami. Gabi magabi. Udang sobay tu amat nomor 2 di bata non pita-pita nana. Gabi magabi. Non awang pita-pita na asa paluhamu. Asa lulut tamat. Babdawang mamang permusin nami godang sope sa marsoba mi tuamata nomor 2 di bata. Gabi. Lulut dawang ma. Gabi magabi. Bunga dia lodamang badamang lulodamang majo sa marsoba hami tupangisi lu ato sonang habonaran ni huta asang gia totong salu na marlas ni roha asa telang perengkan na ulon nami bagasa saderon alulodamang ma tuamata nomor 2 di bata. Gabi jalan ora sama. Nunga di badua di damang ope patuloy di damang ma alulodamang ma sa marsoba hami tuamat taraja inatla sori pada atung dia sila pamen ng makatay asa totong amat taribata na mga pulapur patuloy di damang ma. Gabi jalan ora sama. Gabi jala oras ma di abuna permusik nami Gabi. di sope permusik nami di las nuruhan nami asa neng manotor mahami bona suhuton Dauli apa? dumolo mga marbulen na naringgan marmuna na uli marbula gabi marbula horas asa wedawang mojo godang mula mulai asa manotor hami sa Gabi. soto. Mulai ate Maria muna permusin nami di son nasa ubadua hali ami nungkay damang godang mula-mula Gabi. pag mamang godang dia sa mga liat tami las padong matgodang parmeme asa hu imeme hami anak dok parman na impala tikon Gabi magabi. dos rata di kita na marungat tubo tapakit partikian di kita na marungat tubo te damang ma.
Jadi so ini mah ano ngasih pulami hula-hula muna. Pasap tami mah pertikanon tua muna raja ni umur. Ha? Akatulang ta. Asa mado hata ita siap buru majo. Nama do hataon. Arong do. Sada hata. Siap bereng mah. Jesi dos rata te. Sada hata ita sudi. Di bagasan manukoton di pernakon di mata nerion. Ima namar siarahon. Nama ngala buru lekon. Ima boru lubang kaon na siya dolo sangkut. Anggiat mada dilihat tuat di nasidah hasiaton. Songoni. Tuhami tong ketamiak kono muna hasiaton. Di bagasan tikyon. Di sok kami naik tulang. Akka borumu beremu ibe beremu na para songot dia betulang na tulang lay tunggane di parcongcong nami lasma rohamuna jadi songot para rohani nyon lay namion do inang bau namion tumpe songot parcongcong nami iman alaman dapat tok kamu songot dalan nami iman apa rohani layo do nang bawon songo dia penon sobani nawi dalam ada foto kamu le do inang baw do aka na tulang nabi do tulang nami las marwamuna na tulang da sebenarnya molo odne sebenarnya ikon madu siro ala ngadu siro atate je songon hatani nama tu do nami dasako pulu tu sujari pebelia dan sudah tumpu perkeleng muna ada foto kamu pabeda nami na susadia jadi kami di super musik nami baima musik nami na hubar tu si Gabi.
natolap. Gugu nami naman laman dapat tok kamu. Tusong ni pepe nami ni tulang. Dia muna tulang na doon lain tungan nami. Las marwa muna. Boleh hati mak. Aka bera nami, iboto nami, ibaga sa tikyon, tung lasroan nami, rohamu, marsoba, tuadopan nami, buhut, dibek kamu, jari jamin nami, marbunga-bunga, mardungak kebeng. Di sana ni hamil tong, rajan belum muna martami yung otomat tari bata, ang giat wak karena mangihut. Boy terpatu bamu dak kaulaon na songonon, maradupok kami ula-ula muna. Di ba dia petong sinur makanan ula muna, ihuta pe tetong ma sino kapaparan muna suang-suang ang dakka pa punami bere nami molo nakka di bagas persikulan bilog di batama bisut do abistaran molo di bagas pangarato piak ka bere nami pa punami di batulu di batama tong kapabagan nalaw pasalongan na sida dokar mengu molo na nomor 33 piak ka bere nami pa punami di lod di batama tong akapang mo dinasida nagabis ka nasida to ka namangihut sabil mamuji par tulomon yohani di bata di salani ka buru nami, bere nami, asa aturamu bari samu dengan asa rohami mana benabi hamuna. Kami ak kaula-ula muna. So kanima pangiduan nami. Dibukani rohamuna, dibelgani rohamuna, tumbal las rohan habis itu tuh babegi alai hami pe nunga satuluk be hami. Di hami uduran di boru bere nunga tung las rohanami. Ala nama berek situasi kita mau seotik naik turang nunga las rohanami nusa ma sabi ini mulai hati maturang Ay mana benewa muna. Jadi tak tutup mate. Dia muna par musik nami. Tinau bae tio binatu panuhatan. Bae ma godang tio baru ma Gabi. na. Dari hulala panggoran nama tua ka hula-hulat tate. Dia muna boru nami asa totok kamu bersiap-siap lamanomu nomu aroroni hula-hulat ta. Asa buhi kami bersuara hula-hula muna te. Suang-suang ni manang dihita na warungat tubuh, ha? Dari boru nami baik kamu majo perbebir tu piring. Asa manomu hita dia aroroni hula-hulat ta. Oh. Aba amu baru tertujuh lah amu kamu jo perbebiri do piring di piring bek kamu. Asa manggora itu tulau data. Amat kerja dulu datang no. Laksongoni madihita rombongan ni lubang gaul na siya dolo sanggul. Songoni nang hula-hula nami. Siang gicang sahatu toru. Dohot akaboru nami. Terlumami madihamuna dongat tubuh nami na huda petami di hutaong. Punguan ni raja nai pos-pos. Asamar na tampak kita raja nami di son. Alanung ngaro gora-gora ni pamorota. Bak kamu tu jolon. Oh ya. Siang gicang tulang nami shopping. Butasoit, Dabba, Butasoit si Torus, Raudur Mamu, Raja Nami, Dahulu Nami, Marga Lupanggaul. Bagorong udah tong dah. Terlumawi di hamuna saluhut na si raja ni hula-hula nami tulang nami. Bona nyari nami. Asa marana tapak kita son raja nami. Nungaro gora-gora ni pamorota. Dongas sebadan nami si hotang. Sokoni bita. Di tanah berdokat tubuh. Nanti dapat dokat tubuh terjadi orang sanggul. Di sekitar siapa yang pohon. Peparno puta doga si polo boru bere. Doka sabaran. Si hotang do istumeyang. Ngarao jojo ni akar dokat tuta. Sarapak kita na sida. Kami rak masuk mamu akar Raja Nami. Hula-hula nami siya kisah satu tor satu hijang.
Sa lima sa mamura katulang. Ah. Lubang gaul. Asa beda mang jo. Musinaw partusi. Sa rohay manom-nom.
dorang sohua tahu kami songon huti-huti ni akan tulang muna para buepir joluh pasahatai majo para buepir tu akka nah udah pertama sonate Gabe to. kami majalah horas Muhammad Son Persanggoma maon boraspir tu boru nami boru marbun. Boru marbun. Persanggoma mana? Kena boru. Stubat down. Tak pola. Tak pola. Alisa. Aspir mau tu boru lupan gaul nah udah petami son. Boru lupan gaul. Boras Firmaun tu boru nami boru Banjar Nahor. Boras Firmaun tu boru nami boru Lubang Batu. Persanggoma maun boras pir tu boru nami boru nai pos-pos. Boru manuk kalit. Boru huta uruk. Boru situmeang. Nga. Nga bisa kita teh. Baru boras Firmon tupai dua ini suhut. Boras pir tupai dua di suhut. Calo. No. Boras pir maun tu raja nah udah petami di son. Raja na nabok na ison. Calo abon. Boy na tua-tua. Akan na tua-tua? Na tua-tua. Di utaon. Perboy piron. Calo abu wakamang. Na tua-tua nami. Baru bibir tu raja na dapat. Langsung kok kamu atu na tua-tua. Uruh tak. Ay ma. Langsung kok manik ko do. Raja na dapat. Dok na tua-tua na sa pasada mo. Okay. Para gongkem matu boru nami boru hotang dohot. Ya. Boru tumeang. Siapa ada duit ni? Nga. Boras Firmon tu pangulan ni huria nama masu-masu hela dohot boru nami. Pangulan di hurian nami. Nama masuk-masuk parumen nami. Ada orang sosahat amang boru tu panggonggomi. Biha kira-kira amang boru anong kope. Molo di habidang nang umbin tinggal ka raja nami ngapa asibe. Tu panggongkom nama. Boras Firmon tu pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Ngai hutau. Boru kata pubulun. Dah tulangi. Boras Firmon manggohi naungguk manusuki naung susu. Jalo amu borui. Marusuki nang susu dia dah. Sabado mo. Unang pula unang dohot tadok nai. Pula kamu tadoki. Unang lululuan non. Na mangalehon hahipasot dihita sa luhutna upay nawo hita marpungu di bogu ni alaman ni amang baru nami dison. Amang baru na basa. Mulutusong ni pedaki akka parbuipir na nihutti ni akka na tulang muna dang nahulit nami. Tois pedak ku pakai hami mara dopok kamu na siraja ni amang baru nami. Atong dohonon nami song na nidot ni na tua-tua asa firma poki bahul-bahul pasamotan. Firma to dimuna sa luhut na kamang baru nami na baru nami julu-julu madalan di pangomuan. Matutu.
asa dohonon na ima asa sititi masiopa gulang-gulang pangarauna tusong nipe huti-hutinya kana tulang muna horas maka mang berukuna macalo tuhipas na mahami hula-hula muna na pasatos lo buti mang baru Mga di pasat tamu tutu berbibir tuhami di bawah mu patad dahul haroromuna tutu poguni alaman nami tung masailas dorohan nami di hamuna raja nulaluan nami di nama jalo berbibir nani wamuna songon hatan nama dua doron nami akka raja nulala mang baru gabe kami jo tutulang nami shopping hula udang mga lusi ami ate di hamuna tulang nami shopping pasat tayo kami kot tuamu sama suara kamu tulang Jadi, songoni mama udah tiba perjuru apa satu Tuhan. Lumubi ma di hera nami, dohok boru nami di bagasa tikyo. Terlububi ma tubuh punami di bagasa tikyo di nasni rohatta. Di hari naudi di hari nadingganon, pohon punami boru bawa memuka berbagai son. Ada ni saya giat betutu di jadu tuhatta, di jadu hamuna kapasupasu satu tuhatta. Dio di panggiluan muna tu akati kining ro sehingga emma saduhu nai totong dia lusi tu hatta obar di panggiluan muna tu akati kining ro. Jadi di naroha mi akka udah ulam akka tulangmu akka pungmu songon gukudu juju muna tu hami akka udah. Moro pitung songoni nakye huti-hutian ni akka natulang bodo opung. Songon hatani nama tuan nama dokon prima pokiwe hulu pasalongan. Dia muna seru na bona ni hasu huton tanungo bima di pau punami na bajaru pasu-pasu pirma to di muna jumu ma akan ne pan mautan ma duduk situ orang takas suber kami raja nami dison tung uber kami do tung basaila setudu do rohamuna ima di pamaso-masoni hela nami do porunami pala ditikyon terlumo bima pala ditikyon dibuat tamu do songo siriang-riang Hami pe hula-hula nani abang masailas dorohan nami atong alani hutalo hami magudang nami atakamang baru ala nang manotor nama hami patuduholas di rohan nami pala ditikyon atong paindamang ma godang mula-mula las padau matu godang sopa dasat tabi jora jani katulang perjolo do hami ro mano-mano pamu baru saramu mana bede hami hami mamang ido godang nami polo nungan ing barsopa nukon ho mama kamu mamang ido godangmu Gabe jal horas, lanjut ke rumah. Kau memang godang mula-mula las di pedong kamu tuh godang sopa. Alanya memang baru anak si dohonommu. Kami masalah horas tulang tulang gimana bawa kami dua muna kami nalaro mangarsoba dua rupa muna soon hatan nama dua nama dok nang sudah pulung na sosakos balia nang sudah nang pabenan namin na sosadia kami mampu dan namarsoba dua muna rajay atur homo barisa muna karena nabi kami mampu gabe dia muna par musik nami asaro ay marsoba tu raja di ulah nami main dawang majo godang sobe baru mat godang dedi
asabago dotong namar halto hodong namar rubian horas mahami hula hula muna muna mancalo marlipa gadda madiamu kamuran sudah buat bang baru Gabe dalam orang seratan.
Jadi mau lihat mak, didok na tua-tua, depak nin na marmeme anak, depak marmeme boru. Ditikyon, naing mahami lawar meme, helanami dohok boru nami. Didok na tua-tua dang sudah na budu sosakop balia, dang sudah tinda uhum lang pesibeno susadia. Molo tu songo dia beno namang baru, dalan ni meme nami. Tuhela dohot boru nami. Saya meme na uli may atong. Saya meme na dengkat tujuluan ni ado. Atong ngamang parmusik nami. Gabi mang gabi. Gabi mang. Tujulo macam pengantin. Tungan ni makang. Arap pak. Madoh amang boru dohot na boru. Barbar semua. Amang parmusik nami. Naing marmeme. Hela nami mahami dohot boru nami. Baik damang ma. Godang liat-liati, las badomu matu godang sampur marmeme. Ibu
bona Citomina dola kogoki Marhoi hoi Mea winanda Durolo kutorua Mamalu Ingolu ngolu Namoy parbodaria Asal masak Kira Sesaat tujuan Anak koki Doha morau dia Iro kurang-kurang Malah kamu amak Iro Rabbania, Rabbamuna dai tori-orio Rabbana poso Margadia, Margamuna dai to Uso-uso, naso upoto Ala tipang, tipang, tipang Holo labaya, ala rure, rure, rure po Ala tipang, tipang, tipang Holo labaya, ala rure, rure, rure po Yang korabana medaita para sekarang Dia berobat Yang korabana medaita Yudhadakan Baboa-boa Ala tipang, tipang, tipang Polo labaya ala rure, rure, rure po Ala tipang, tipang, tipang Polo labaya ala rure, rure, rure po Iro Iro kurang-kurangnya kamu anak kurang-kurang Rabbania, Rabbamuna dai tori-orio Rabbana poso Margadia, Margamuna dai to Uso-uso, naso upoto Ala tipang, tipang, tipang Polo labaya ala rure, rure, rure po Ala tipang, tipang, tipang Polo labaya ala rure, rure, rure po Yang korabana medaita para sekarang Dia berobat Yang komarkana medaita Yudhadakan Baboa-boa Ala tipang, tipang, tipang Polo labaya ala rure, rure, rure po Ala tipang, tipang, tipang Polo labaya ala rure, rure, rure po Dah goreng di sibo baju Peang-peang di atas bangku Duhor di hebeng satu Maroma pusi Doni-doni maradu-adu Ai boas sasomori Ai manggoreng di dalam baju Au, doni-doni Dalam alua peta ho-ho-ho Au, nama baju Damai turu peta ho
duluan orang dirohaki mana sudi apa alam ikut duluanku mago beau mate beau umong kokong Nasi tanah dua itu Kuna so jadi Osean bumi Mana sudi apa alam Ikon dulu aku Mago beau, mate beau Umong kokong Mana sudi apa alam Kuna so jadi lupa Ai so adong Rekurasi Sidorina di rohaki Mate beau da ito Horas Jadi Dua holong ngasana Holong bina holoki Dua rohanung ngadomu Di padomu Tuhani Oh nama dong aku gabe Dongan mengkel dongan susah Budak behita marsila Sareleng di tanong Ahorong inaan Seorang makahorong ikon Ale hasudungan Oleh apa itu? Ale dunga utolongan Ale dunga upilito Ikokongan dong aku itu Dongan matuan
Hidup. Hidup, jong-jong bema hidup. Tidak ada makatung. Lagu terakhir, lagu terakhir. Ido rohita rohita. Hidup. Ona usah sadaan. Iro haki. Ai holako dinipiki. Tumagar garpu subuhi. Holong nadi rohaki. Tung nasomuba siangko. Suraboy mania junjungku bulani surat torongku manisi isi rohaki asa takas di botoho asa takas di idaho so ada hasia naasi siako oh Maria au Mariho hitana dua gak bisa holako dirohaki Sasolako dinipiki. Magar garpu subuhi. Holong nadi rohaki. Tungasomuba siako. Suraboy mania junjungku bulani surat torongku manisi isi rohaki asa takas di botoho asa takas di botoho so ada hasia naasi siako oh Maria au Maria hitana dua gak bisa oh Maria au Mariho hita
Horas. Tidak kita matu boru dan susun. Asa di bait tikari. Jalaman. Kecamatan Siempat Nempu, Songoni Manang didampingi dengan Bapak Ketua Dewan kita. Songoni itu tuh Madok. Selamat untuk kedua mempelai. Selamat mengarungi bahtera rumah tangga. Mazmur 127 ayat 1 mengatakan, jikalau bukan Tuhan yang membangun rumah, maka sia-sialah orang membangun di atasnya. Kedua mempelai sudah membangun rumah tangga di dalam nama Tuhan Yesus. Kiranya Tuhan yang memberkati rumah tangga. Songoni masuk arasan kami na tutu ni huta tu amu na bornya suhuton. Baik kamu jo tikar jo hudulan di hula-hula tahun. Ulang jo bagi kamu sisi bagi semardala tikar. Mempelai seperti Ratu Di dan hamuna Raja ya, borunami. Ratu dan Raja sehari. Tetapi Borunami dan memasuki maribar. rumah Peparan tangga neo puta mungkin o putua tidak orang semua sebituama. dengan sukacita. Boru Bisa bere jadi ibebere. akan, ada Arana juga berek air kamu mata. hulaka hula-hula ta. Tetapi jikalau Masa sorok berdua tege sama merek kulan na bersatu jongjong. hati, saling Tidak mengasihi tikar. dan saling menyayangi, pasti Lului hamu, berdua dia bisa kena boru melalui nami. semuanya dengan kekuatan daripada Tuhan. Jadi tidak banyak yang dapat kami sampaikan. Sekali lagi selamat. Pahebang kamu Tetap tikar. buat Tuhan yang menyertai Nama keluar rumah boru tangga nami. dan Peparan kasih ni sayang oputa yang oputua mengikat orang kalian sebituama. berdua dalam mengarungi Asa nyamuk. boy hulaka hula-hula Itu ta. dari kami, dari Camat Siempat Nempu, kami serahkan kepada Bapak Ketua Dewan, Bapak Sabam Sibarani. Jadi tutulang nami manang keluarga setumorang do keluarga Marbun. Rodo kami Ketua DPRD Kabupaten Deri di pestani pernikahan lain nami do inang bau nami. Rapak kami do Ibu Camat do Sekretaris Camat. Jadi tulang mandokon molate do kami tulang dari keluarga Salendengon Denggan di Betulang. Perhatian tu kami boy kami gabe DPRD Sianon. Ima Prode boy kami Ketua DPRD Tolu Priode Ido Nenengot tami tulang. Song dia jasam tulang, song dia perhatian butuh kami. Jadi alima tong tuhamu lain nami do inang bau bahwa yang baik yang dibuat Bapak selama ini itulah yang kami kenang. Yang baik itu pasti akan dikenang. Lambat apa cepat pasti akan dikenang. Balani matong tulai nami do inang bau pesan dari kami Ketua DPRD Dairi berbuat baiklah pasti satu saat dikenang orang pasti akan ada balasnya walaupun dari tidak yang bersangkutan. Ini yang mungkin bisa kami sampaikan. Selamat memasuki rumah tangga kepada lai kami dan juga inang bau kami. Semoga menjadi keluarga yang berguna, keluarga yang baik di hadapan marga setumorang dan juga di hadapan marga Marbun. Song ini mah hurasa, song siak kami tulang, dok na tulang, las maroham, tulang, dok na tulang. Mula tema. Jadi tuhamu na amang borunang narosyan kecamatan songonhan madok ro amang borunang miso mula sigurang mak sehat tamu isan sehat tamison manang nasongon dia pe amang boru penghadiran nami diho lah Tuhan lah mendoakan kita ya. Terima kasih lah sama aku. Kenapa lo jual mula jo? Jual mama Mulyate, baik para musik kedua. Adiamu para musik nami, naing ro Gabi. Ketua DPRD Kabupaten Deri, naneng mangales siluana tu hasuton. Baik kamu Gabi, majo Mang. musik na si rame-rame nih. Gabi. Pak Turi. Jangan pusingkan orangnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Horas. Si bagi jangan lo betala kamu tuh kijang. Laga mu tuh si. Pagori si panganon na buhay penumuna pada di kono pasatami. Angge matongtok karena mangihut mamasumaso mataribata mamukka mo dala pertodongota. Di bono na sa tono, bagyang bajagan. Satu tikar nang ro. Asa songon hanan matua na madok sinua bulu si ban nalas. Bagi amu jagan. Si ban na horas.
asa horas ma hamuna dan dula namin na majalo ipas ma hamin na mangalian sibuk buti ma hamin kara tulang. Tutu. Salam. Cuci tangan buat kamu Jo. Pinairo tu baru nyasu toro, baik kamu Jo cuci tangan. Akhirnya ngarung cuci tangan sok berek nih. Enggak. Jadi songoni mamang baru. Jalang. Saya berpemau, saya baik kamu sebagai jagali, unang ngarung na surapotan. Baru ani hela. Ah. Tarigan. Cuci tangan. Tarigan. Jubonan ya Sutono sedang ngarung ibadah kamu. pegang. Kamu cuci tangan nih. Waduh. Si bagi jagali. Tapi yang muncul sini. Dewi. Ya. Dulu yang ember. Baru ibebere. Jalan muncul. Bere. Site. Sarang ngaran jagali. Site. Ada orang merdela jagali sini. Sihite, dia dah sida. Baru dihita berduri. Si bagi jagali sini. Moloh diwakilkan. Anak bagor dengan balia. Nggak sih? Parsolam bijamu ni amata. Tolunai. Apa ya kak? Parsolam bijamu ni nata. Bor si pamora. Apa ya kak? Mola pagulan para anak ini, apa dia? Silaban. Yaddo nyan, paraman. Kami tutongan ni bagas muna. Hubuk kami do songon perbu ini holong nami. Ima dekke na mokmok. Dekke na gajang na binuat siyan ay natio. Dekke si mudurudur. Dekke sahat. Tanyang nami at tong tomata na martua di wata. Tumokmok na mahamu na mangaton. Gajang mabarita gawe, gajang barita horas di hamuna. Mudurudur mahamu na tudolo tutoruan. Ka sahab mandauli, sahab manadingan. Atong doron nami songon na nidon ina tua-tua. Asa siditim masih nagulang pengarauna. Songon pe. Dekke na huwag kami. Saya ko naman pinasuna. Oras mo baruko na mangaton. Tuhipas na mahami hula-hula na pasaton. Sino buti bang baru? Jalang na di jolo na. Nasa markota iwag kamu so. Upasahat kami tutulang nami. Dita na marungat asa bagi amo. Dita na marungat Rodo ami bere tulangmu ima dilandas rohanami di bagas kion. Ima dina majalo pasu-pasu berbegasok kamu. Siap bagas tongani uriai. Merigi na posonai. Agiamma jujuran non. Mamas-mas matutu amat tadi bata dia muna dua. Anggia matutu jujuran non. Dia muna dua. Tu saranamu tulur tulahuan. Do berek kustum orang, do berek kusi sebe. Di dalam temang nami bere. Hubak kami do ida nalas. Dekke tio, dekke si buru-buru, dekke si namok-mok. Anggia matutu jujuran ayon. Pinitan diulet tadi sarakion. Tu ipas nama berek kuno mangatun. Dekke nama mokon tu tiona paklamu buru-buru kamu na dua tu dulu tu tahuan tu akak maksud song ni tu baron nami bere dia muna baru nami tapi amu do tangan no tu member nama mamu borokku berekku nama ngaton tu ipas nama ami tulang mu dapat paut si goti mah dia muda dua bere na Abu si bagi jagali gua. Ada potas sudah. Ngabe? Asadi ibatam yang. Aka tulang nami do be. Jong halay. Kami tulangmu do na tulangmu di sialan nama jalo pasu-pasu perdo sari peok kosan bagas joroni tuhatai merhite na pasonai. Di zona nong do ibu kami pere dekke si tio Piso. dekke nalas Saropakon ni ulo. asalas ma badan mudo todim hamna dua 17 saus sedai rohamu kabereda. Sedai roham burjuham warna dua-dua. Tung sono pena boy utar patu pahami kami akan tulang mudok na tulang mung. Dangalan ini hulit na mang tuis nami. Tungikin na tolak tar patu pahami tulang mung. Asa songon hatan nama dua nama dok na
titi na tinopa hurung les di rumah. Tung songono pesi dek ke situ itu na tabu dapat sobat hame kaim tulangmu. Saya gorang mandi hamuna dua pinasona. Matu Jalan tulang nih. Iya, sembarang orang. Jadi alam nga skop batat boru nami. Adiamuna boru nami usaha kamu jo idan ni supir song sinasogota nate di mobil. Ayat tu siya mube nasugota permangan nasida walu halak kasida. Taruh kamu jo. Asa marsi panganon nasida. Lek kamu jo piring ijo. Terus tangko jagalon. Asarang benon na mabagi. Piring ta. Tinun peran. Ayo mah. Tu ang gini para mama. Gini para man. Oh, betul udah lakon. Tu hame tu jang mak. Oke, songo ni mak. Songo ni mak kita nomor tu bate. Nama ulu ni dek kita nomor ngat tubuh. Raja Pade. Ulu ni dek kita ngat tubuh nami Raja Pade. Dua hamu joson. Baru nami dengan namu salah najo roja muson dengan ni ala shopping on. Lupa nahor. Lupa nahor. Nama ulu nilai keturungan tubuh nami tuas suhut. Nama tulungan tubuh nami ulu di deke si toang dori mangabat raja itu bunga nomor 6 siap pula no punan neonan ima jo dita ulu di deke nama nomor dongat tubuh di boru nami baru nomor ketu, nama ulu ni deke di boru nami. Kode pesonok mataku, mangan pesorong ijuru, malah huingot panggoiku, malah huingot pangebalmu. Sudah tadi lagi alani haulioku,
dirima di badan nari udumi tersongol durang na somari kota holong mi dua wita kita horas Marta. Dihamu bonani hasuton na pinatukan ni estem sarika madua di tunga-tunga teng tahun molo panguli anak kita songonon nunga sadus ni ruat tay tulang do nat tulang molo tungkuar namar meja pe arung do bungu set tunga-tunga ni utata otik so sadia jadi molo tung songod dia pe tulang do nat tulang nabuy bungu sakita nasahuta Pak, bolo kami medok sa pengurus sistem, Pak. Pakai natulang may bolo tu gula pe gabi tu tonggina, bolo tu sura pe dam tuasim na. Mas tangyangan may tatujulan naron, asa lumobi dihita na sa huta, dot dihita na sa sarikat, ditabay di bata dihita pasu-pasuna, gabi na taula sinur papanata, turas na ng hasolmal. Jadi molo tung pason, molo tung kulak kami pe atas nama sarikat na pasahaton. Lasma rohat tadi siate, sinuk boti mahami tu bonan niya suhuton. Dia mu permusi nami, pasahatos silyon na tangan nami matubonan niya suhuton. Bek kamu jo musik na partusi. Mira. Kami Rosianon punguan ina opera sa dulo sanggul dongan ni umak ni si Meli tung songono pe mak Meli pertoding nami ala do jono do amar satu sakita di si jadi las marohamuna mamerek haroro nami jadi sebelum saya dulu kami hata nami berjolo mamerkur kami mau lihat Namando
di bagasan tikyo kamu inang majalo perbugasan pardonga saripyo sebagas joroni Tuhani merhite na posoni Tuhan. Jadi hata ni Tuhan na dibege muna na kinong di bagas joroi ima pake hamudi ngolu muna si ganupari. Dang boy hitalik kang siyan hata ni Tuhan. Molo adong pe persoalan biasa deh di rumah tangga. Dang adong tamak da berkeluarga. Sahat tuna merujung pe tetak do adong kekurangan. Jadi ikut saling mengisi doha muna dua. Dan boy martopak sabari batangan ikut dua sado. Jadi ima hata nami songon siap punguan ni umakmu rohami asa dipasu-pasu tuha perkeluarga muna manangi dia pihamu maringanan pasaha dalam mutu Jehovah. Ola Jehovah do na pangalualuatta. Anggo jol ma persatok kinad do. Alay mulai pasato tu Jehovah saluhu na ne pikiran ni roham tarpasu-pasu maho tu tikin na yung roday nang asa tarbarita guarmu. Jala ikon denggad do marsimatua. Mangolu do pedua sa simatuam. Iko burju do hoday nang burbanggal malo-malo do. Nang pido kon nagjorgo ane malo-malo do. Malo-malo do. Jadi nang songoni pahop ko bawa iko saling do. To na tua-tua ni pahop kon iko tong do saling mengisi hamu. Dang boy sahala iko martukar pikiran do. Ido makana di pesada Tuhan kamuna. Ido na terbaik di bait Tuhan. Songoni pe melihat tanami siap punguan ba Tuhan tama masuk-masuk. Songo dia pe tipis hafalna las marohamda dena. Sah. Ede puji-pujian tu yang nak tahun. Banggia madutu asi rohani Tuhani ditangi homma hatamunai kainang asang giat nyon anak namyon nyanak koton asa gabi anak nasi atau jolon nyarion gabi keluarga situruon dijoloni keluarga suang songoni nang dijoloni tuhata tung songoni pi hatanami inang ba lasmaruhamuna batung namula penok kamuna betul itu mandi dongan itu hatta bayi ma pangiruan nami satu hatta mana apa satu itu kita Di sana ada umat Tuhan perbueni ngoluku na sotar dokian sani ama argana Tuhan molo sengi raju masude dekat basai Jaloma Tuhan, saya las marohan. Jaloma Tuhan, saya las marohan.
Mahal holong narohaki tung masoboy bemagoi horas. Ira hehehe. Sekolah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Horas. Sok maju tua. Jadi hitan Rinauli di bulan na dengga di tau para siro ano non. Naung pinadomu ni yanak kota hita. Naung sisada boru hita. Ang giyak matutu raja nami. Haha parhudul nami. Martinangi amatan na martua di wata. Ang giat di boru nami. Dohot di hela nami beremu. Di nama muka pamasuk-masuon per rumah tanggau ni. Asa si sedatanginya kita haduli. Asa anggiat tujulan narion. Tua lala, tua sikorong, tua bunga-bunga. Tua nana ketong waruton. Tua baru jaladongan natak satu nasa rumah tu. Mau lihat tema di tua, mau lihat tema nang di parpungat tapala di tikyon. Di hamura janami. Naung berpadam mahita di tikyon. Sisa ada boru, sisa ada anak mahita. Molo tung hami di jolo, raja ima di pudi. Molo raja di pudi, di jolo, hami ma di pudi. Mangulahon, ulahon na hobar, tu ulahon ni pamorota di son. Dakin, siat juhud, nakalgay, nung atuk takas be, hupasahat tami, tu rajay. No aing pek, namot. Tung masay ko lang di pasahat beruta Tuhan. Molo binatang di namarbu marbagi tadi bulong sipilit. Las maruhani badan, las maruhani todi. Molo tusong lepek patu paham. Asa dohonon nami masongon na nila tua-tua. Asa sitit matong nasi ko pagulang-ulang matong pangarau na. Horas ma ang gidoli muna na pasaton. Horas ma rajaiha doli nami namat jalo. Sido udah raja nami. Horas. Jalo mah boru di raja. Jadi mulai marohan nami jumulo tong dituhatta. Dihamu liga ditutur nami na romat dapat tok kabi. Gabi raja nami. Molo tumpe di pajuon nami yang gidoli hamu naima patukna. Jadi mulai mang gidoli. Gabi raja nami. Nak kaning di pasahat tamu tu hami juhud na maras saudarai. Doron nami mas yang may pamurnas tu daging saudara tu boi. Si paloma ipulu si panayak holi di hita sa luhut na nang marsi paololoan. Iya matutu. Sebelum hugabi hok kami, ador hugabi hok kami. Sinabot na pinasahap muna ang giduli. Jumulu hami mangidotiki. Asa perjulu-julu hupasahat tami hata na uli hata na rin katiboto nami ate. Gapre sa nami. Tawang ma. Song lima dihamulay nami iboto nami. Sidonon nami. Senggia matujulo anon, si bolas ni roha, di tonga-tonga ni keluarga muna. Beray nami, apalagi paromay muna. Tadohonon nami ma, song ni nama tua. Asa tugu, ador haduk ka ma tugu-tugu ni lobo. Nang saruma tua ma, hamulay boto namin. Patugu-tugu pa hopu, satu na bardini, satu na marnono. Song ni anak niya muna, beray. Jumolo, tu boru nami nunga disaksihon mga jana naung sisada boru hami dohot bapa narosa dulu sanggul di tikyon
Dohonon nami sotik asa tung di dia pihamu baringanan totong maluluhamu bapamu mereka shopping. Pos rohan nami di sini. Marsia jual-jual manang saling menerima kelebihan seseorang, mengakui kelemahan sendiri. Alana song non, molo pada muna boro-boro soal nama retel-retel do, molo bawa oleh terus pestap-pestap, betul. Jadi sekecil-kecil permasalahan selesaikan segera, jangan sampai meretel-retel, apalagi molo di motor sebetulnya mau bersih janggulan. Jadi bah dohonon nami mah songon ni tanyang nami mah songon hatana batua. Pinati ko kujur ma tuto pinitapian tu dia muatong mangalak kasa itu sima dapat persaud emma tutu molate jadi song nima prasidoli tanyang nami hatani nama tua nama dok asabalitang mapagawi itu modal sita doan arita masalut nagabe alang atak kasita mars palolo emma emeni sita batua perlingkuman ni si borok amat tade bataru silihot tua saluhut nama itatong di paroro asa sahat masolu sahat tu botian di tiga ras liling mahita mangulu gabe jalahut horas soras lima saat ni hata nami puluh horas amang permusik nami yang bersijalang amahami dohot hahado perhundul nami baik kamu mana apa sih gabe gabe dohot dina borukku dison parjulu seheli dohonokku mauliati gudang tua mata di bata ala nama sahai ditikiro na boru tutongan ibagas nami di pabua na boru do na hurang sehat tu kamang boru alai martang yang dohami tutu ditongan ibagas nami mangiduhahi pason tua mata nomor tua di bata dari dia dui saunari amang buru jadi ope dilas nirohatta dinang majalo pasu-pasu perdonga saripion ima iya buru nami nagawi parumaimu anakmu nagawi helanami mau lihat di Tuhan mulu hubereng do di semangatmu apalah di tikyon hami pe masailas dituduh rohanami anggia matutu tujuluan nyarion keluarga ni hela dohot korunami sayang dia mah keluarga na berbahagia keluarga si ihut tot Tuhan atong disomahami nuaing amang buru na basa dohot to na buru jongjok kami nuaing dison lau pasahaton ima ulos pasamot
Tang yang namanya tong tomat tanamar tua di bata asa anggiat pidit tani ulot ta apala di tikyon dapat songon nani dok ni tua asa tuhipasna amang burukku di dok na tua habang maborong-borong songgok maliang-liang habang ma pang matangmu amang baru saya tok ka mau ngorong-ngorong dison ulos nagadang tang yang nami tong tomar tanam tu di wata asa tukang nama umurmu tau boruku dohot amang boruku ulos si torok rabu tang yang nami tong tomar tanam tua di wata tutorop nama pino parmu tujolo anon atong dohonon nami masongon nani dok nina tua asa horoboni baniara para unang malua dihuta pe anak komuna sesuatu di marmara di baliape pe anak komuna sotok kamampua asa hupa dua hali asa gejang menina ai di sumur ai di wadar tujuan dari onatong Upasa hatami ulas pasang toto. Saya si kacang umur mana baruku jala si toro pinopar. Saat ni solo manina sa matuwatian. Upasa hatami ulas pasang toto manu. Leleng mahamu namang kalu jala sahama takas tu pangkabian. Matutu. Mutik. Usur jo akang boru hotu beriban abang dison. Unang disebut dia bakko. Nah jadi Dong dia dong mama Bulos basa bobo Bulos nauli si kacang rakuo Basa hatok kumatu holai sila sapot Basa hatok kumatu holi no pinaribo Pangino tutuhan Mahite-hite Bulos basa bobo Akhirat mahilang sifat jala horas-horas Jala pekeng saur matua hikabe Anak pinong nagabe helaku Boruk hidup nagabe parumaku Masih acuan kita diang kana hurang Mature hita diang kana hurang nengkar Dapat sidik tambah salisian Taulah hong-maholong nasihat Tuhan Tahut maholong na bersih holongan Rapat udur hitam tu nolong tu keluar Horas Kita lanjut ton. Jadi iso ting sudah. Materi dia. Kita tutu dia muna helakuro boruku. Modia tema taruh tutuhan dia pada bagas tikyon sude alan ditinggal di basa nado. Boy taulau dengan uno terlumowi ma di helaku doho boruku. Ima dinang mangalap pasu-pasu para bagas suka muna siap bagas jorong tunggu hatai marikite na posona. Basi ang giyak matutu di parumatang komuna tujulan narion mangasi ma amat Tuhan di bata di leom madihita na pinarsitan ni rohamuna di son rohami hula-hula kela doto waru tanumbo video ito awi ro sironok kutuwa ito seiro purak kutuwa muna kaya nakokku serepo ito ikoboy maho buruku nagabe parumain hasian di julo di Simatuan asang giat lasruan Simatuan
Dinalau permulu-bulo kamu na akageleng na. Songon hami pe lasya maruhan nami bolong bigay kami hamudeng ga parumatang gumuna. Gabita bumumur nami do oma. So songon ima si Panginoon nami tuamat ka nomor 2 di bata. Jala pos doro hakku di ma rumah tangko tong munao. Neko pasu-pason ni tuan de bata roham. Pos rakku disi. Jala tarida do. Padongan muna sa lilingon. Alana ngalirik kamu na mardongan. Tarida do. Kolong munay namar si hakolongan kamu na. Jadi di si naurok ko tua muna. Talumobi tu helakku. Talumobi tu hoboru. Perbahul-bahul na bolong maho. Di tonga-tongan itu mau orang. Para so magulang patataring iso ramito. Di tonga-tongan itu mau orang. Song-songoni man ang hami hula-hula-hula. Asa gabi si tiruo kamu keluarga si turuan tujulan narion. Gabi sudah aka keluarga Marlas Roha. Nalau Marlas Roha mangyaki hamuna tujulan narion. Isope iwak kami ulos itoro rabu bolo kami sebagai natutuan kolan mana mampain hata naudi do angko na pasuton tuan de bataro ang giya masongon toro ni rabu ni uloson toro ni akapinok pramuna tujulan dari Jope dono kumasongon hata ni natutua asa balitang ma pagabe tumudal homma staduan arimuna ro gabe along atakas samu Marsi Paulo matutu asa sa ni solo may sa matubot tiyan tigaras leleg mahumagolu sa to panggabean jala sa matu parhorasan matutu. asa balitang bitang narumiris may obusoro di dolo ni Purbatua paso-paso ni amat tadi batamamu tuwon ana aridis boru petoro jada takas melongan muna sahat tuna sa urumba tua. Dia mau permusik nami. Gabi. Kamu mau musik ya mga sa iyang. Gabi mang gabi. Leng natin. Borhan madaina tubuh alak lakoinan tubuh si koru. Horas. Iro tutuinang. Maduk melihat mahita tutuhani. Saya majalu pasir prasaripi kami di bagasan senior. Inang. Pos luakunyan mamereko inang. Buruju inang bersima tua. Buruju marti tangga. Dainang Jope. Hela tumorang. Aliling bitan nama steden.
pakai aku dok tuamu hela. Boleh serio. Dorok mana tuamu amang hela. Si ope amang. matutu, Pakai matulang. muna mo tu paradatan. Lupa gaul do orang. Una pakai kamu untuk berjudia damang. Edo, naipakit pa siya. Paradanan to. Mancar di dahi mancar tanda matai. Dengan dohasia, dengan di janoh, songong mandar helai. Helana burju. Didok roha BH. Julu saha ma ulos natahatay. Mulai tema tulang dulu wala sangat jo dihamil kena marungat tubuh teh. Gawi amang bro ulah udah mang ma. Kita na marungat tubuh. Asa dos rota. Sudi merdame malas roha. Hela boru om manahu pabotohut tuhamu. Opung nami opat ma. Opungmu opung ni bapamu na si matuam siap pudan. Jopukku masih kangen baru si nomor 2 namar hatanakan si nomor 3 opungna. Imana hu pabotohut da. Dia cupang di dia. Mul saya naik nauli ninna. Oh, isi mahamu cupang tu songonon. Isi ma partuturoni. Ditabani. Nunga tabigi hatani Tuhan nakani. Ade. Hasadao mapupuk kamu di rumah tangga teh. Jalan no perlu apalagi di akhir zamanon burjumar tangiang. Alemo loh lah burjumar tangiang lalap galu tu di jebu dak kaseya. Pupuk kesatuan di satu rumah tangga asal lembui bahagia. Jadi si torok pinopar mahamunada Tuhan mama nama masuhamu. Tung songoni pe haroronami non nabui tarap pe hokami akaulus nami gula-gulam dahilah ko na paling perlu unangan no di jabumu songoni rok kaulus ni hela si hula-hulami unang ni muda mangda jadi on pengok nami tung song dia tipisna las marohamuna Tuhan mana mama masuhamu amang pargol pargosi Iro Iraso Sogoni bata di paradata, sogoni di parsaola, mandame di galupingara, sudah partitura, pania puta si jalo tu, di koning apa dia kana parkuri, di mai dari hanga tolu, di galupingara.
ano ibaga sa parsahito doang gira. Kami ako manggi asetor hato malum sahit na lang gira. Maulati ma. Permusi nami. Marap nih. Baik kamu mojok kana obar na tu si. Pandang pertama lihat
biasa boy laki bapak katai. Iro, jalo promosi. Songonon do silua. Jalo promosi. Masuk bidang info. Bayar dengan pilih kartu. Ikan kasih tanda dengan adat. Masuk bidangnya. Masuk bidang info. Bayar dengan pilih kartu. Ikan kasih tanda dengan adat. Masuk bidangnya. Coba bantu ipar-ipar buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Masuk baru, masuk bilang incos ngobrol. Bayar dengan pilih kartu. Ikan kasih tanda dengan adat. Masuk bilangnya. Masuk bilang incos ngobrol. Bayar dengan pilih kartu. Ikan kasih tanda dengan adat. Masuk bilangnya. Masuk bidang incos ngobrol. Bayar dengan pilih kartu. Ikan kasih tanda dengan adat. Masuk bilangnya. Coba bantu ipar-ipar buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai orang. Arong do inang titipan kakakmu. Arang dua mula do adik siapa tam. Jay, nyo inang pakai betul dari gade inang. Perjulu sehali madu kemuliaan mahidat Tuhan. Oh, lawatok na meron kapiro. Abuluboy na sa luwan na meron mo niya mo siya. Boy hidup di tempat on sehat. Mungkin ra adong soti ini sila no kutu abang dohok kakak. Mungkin ra adang sedia na pangalian ni kakak tuhaw na salilingon. Alilas maruhani abang dohok kakak manjak noon. Pakai kakak mo tunadinggan. Situ buan anak dohok borong kakak muliate. Ada tisu, tisu, tisu. Alah. Oke, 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 oke. Nga ngasih kok siya kamu. Unang tangso. Ima tutulay do ditokku. Ima sadarion majalo parbuga sok kamu mulai do ito. Om Malaysia na ule do ito. Unang birek kamu lay arga na lay. Ali yes ma daging muna lay do dito kumamaki. Jalan. Nah.
cuma tulang. Ngabe kasih kok bisa luhut. Anong ko pinataba, dang pe. Upasatay tupong doli. Opung, para aja tuh son. Itu dah. Mula tabari tu hatta, mula ate nang dita sa luna. Dakay takay na marang-marang yak paparinupong tay. Omarungan kami dengan tubuhmu dari sini kalangan marang sekitar 4.000 na jorok di son. Las paruhan nami di narogo kumuna do jojomu di parmuli ni di parsoho ni baruta omma di haroro nami ala di pertanyaan mami to terbata di hamuna do tu nami dar jatuba horas mahamuna horas nak kami dari sini kalangan di baruta berjulu sok-sok ni ba di boru dohok di hela di son omma boru akka bapam omakmu edam akka baom naji ho pariso molo semula do peho tu pengartuan marang du mula haruan ison do bahabida suku sebatuam molo bagas nami di bawah tu itu do honokku alana horek betul horope bapam do akka pupun kadison do akka edam babanulus uluson terasem don taboto don ale perhatian nabi mau mengiru tobat dari bata dia bando dua dohok di helaon agiat di batu tuhan tatu sekin mangihut dihamu perhatian nami mangitu tata di batu-batu tariamu pasu-pasu nagudang berroh harasona makira basan najuru maju sana jonok dihamu sekin mangihut akatu bisa roha iruk nama dua betang naruh beris obun na sumorob tutik ketik na bangihut di patuh hatama dia muna dua anak riris baru torok sosok ni madi adia ina pengantin lama sosok ni madi orang nama tahun pengantin lama hidup nama dua aduh lalu kata lembu pepek serba dua maho patuh tukupu satu nama rini satu nama rono Matutu atau kata tebat nama Rodami hidup nama dua sono di tada ai bolo bertiga non alana sono dah apalagi beri betanungan dari sosonare emang udah parwaun emang udah ai bolo hurokon emang udah sonari ikan alana dari tungi berpudi di situ pargongu perbudin mari tiheon pariban namanya sonari emang udah isojo pina hurok songoni on nama hita ikon horo mengajari kaangki namion oh no isojo alana songono da dihami dusu arta una joita marara songono nama guda na hurok kudu emang udah nasara do hita di tugal lupagai alemar hite saparome musonari bolo nama sahihan akka disonungan hita mulai sonari mah hita nabat tadi jadi sonari mah ajari inang udah parmemon hita dah hamil kabar ben hata nami son menyambut diharoro ni pariban nami masalah suruhan nami menjemput tu alai molope teng kita dobe paribanmu si metuan suku ido donan langsung noda alana penamudo nakaning sederu hita dikudakan setiap dia kahula-hulai dia ga gora ya muna hamika burumun dan son narwak bahasa songoni ina alai na pe songoni na ulima na taparia tangi jebolo sidono nami dah tadamu be tu ko mang udah songona udah tes na kaning na udah kono ador haduka ma tanggo lupu saruma tu ma ho amang udah
Maritihon anggikon parumemon. Payutu papu. Matutu. Jadi itu anggiku. Anggi makanan bersuara kami di son. Memang huruf kode. Baik. Bakat di zona huruf teh huruf kode. Songon. Bersuara kami di son. Dangalan di balik siluan nami. Ala di balik nila sinuro kami do maca koko. Ala suruh nami son. Maca koko. Anggira. Jadi pena huruf kon. Anggi las maruhatta. Bolo kami madokon selama bagai maho do anggi kon. Saya dapok ma. Songon hatari nama tuai nama dokon. Balik tanpa gabe nanti ada pohon. Arimu magabe do anggikon. Asal mahmu mas parola. Matutu. Di masih nami. Terlubuhin madihamu. Dongat tu nami na hudapot kami di son. Masailas duturuhan nami. Mamiring di haroromuna. Dang naalani balilong nami. Uban narawak kadamang duhok dainang. Tu ulaw nun. Alay. Nusungon kami. Tangyang tawat tadi wata. Dilehon dihawak kanyungu. Dilehon dihawak katiru ni pasarian. Asa dapat tita aka las diruha tujulan nirun. Jala omma titipan nami Tuhan. Molo kami mabagi tu. Aka hamuma nagawi painudun. Marpos di roha doaw. Dia kaulaun na walga na memet. Na adong dihilat doh di warut tadi son. Pasat tami Tuhan. Song ni masih dohonon nami Tuhan. Mau lihat godang ma dohonon nami. Molo tumpen do songon dia. Pacalang niya bona haji hutotta. Las marohani badan. Las marohani to. Dia tekamang akai nang. Mau lihat amang parmusi nami. Pasat urus madamang doh day nangong. Mereka umah dah hupar. Iudong di tanah utara jangka buang
patikiano dia urino neringganon ima dina menjalo pasu-pasu perbegasuk kamuna sebagai jurun tuatai pergi tena posone nuai toro doa mi di sona katulang saat lagi na udah binak tua doa kana boru itu dot yo bere itu orang memang saburjo lupa yo bere kubur-buru alai beriran nunga bu bujo ni sing nau tikia bajong alai ngodo aku nyan bere ikon burju mau di keluarga ni situ orang mau lihat mari Tuhan kalau burju mau on nama ama si dapat tonomu si Tuhan dot akahangkin angko hami na tenda pomo nama hami jadi didasi rohan hami di bawah tikio ima di pamas-masonno di sartami yang doa bisa luhutna akka tulangmu doa kana tulangmu angkia dia dewa tadi ho lumo bima ipason patikiano sidonokku otik nama napra arang matikina berakur hitungan ibagas tulangmu didon nina taksuati nakenongan pembenaanmu di jaloho san bagas juru tuatai nasu jadi sirang yang gorang sinirang ni amatian odo bere nagamus pertama sekali hidup jadi ope bere sedikam ngadison unang bereng alani sebebonnya karena tulangmu mangna ulus tumi pispion mangulusi badamu manggoami alai anggola mustadim tuat tairo na mangulusi jope bere marang sang dia biar las marwani badamu las marohani todim ang dia majulo di tamyang nami makita ulat tahun lumapi ulamon tamyang nami karena tulangmu hidup na tua asa tua lama tua sikorung tua bereku tua anak tua boru tua ka akin namang itu yam matu main pedes no nami asa Maria kami seluna doa ka idam bison doa kami nak tulangmu totokon nai pasatomu ikolas doa beretum orang doto sabit ingok berera mekelo unang tangis songoni lo ngosong iyo kata itu tulang ya songoni mah dia parusin nami kita bisa tulang kita itu sialalas di rohanami marnida di haroromuna raja di hula-hula nami katulang nami alani ian nur raja nami mulunung sidung dilihat kamu ulos tu bereng unon jong-jong maju hamu musai di ngana munate raja nami gabi yang baru gabi jalo dong jadi kita buat dia terus saya ini langsung mahu rasa oh lo lihat ini baik mamang parusin nami kami urus nami
muna dito hatta tarlumobi mula di situ apalagi di habu di tikyon di hoburu do di hela na pala tikyon tongon madalo pasi-pasi berbagason sebagas ni uriat day di depan jang sidon nami sangoni do baru molo nama buka rumah tangga tagarang na tamat denggak kamu masih ada dua dah asa dapat sudah ka pasu-pasu saya kulah-ulat dah dari tabana saya ditanyakon saya ditanyok tuat dama akatak yang nami seluna saya sima rohani tuat itu saya tubuh ibu mahamu tuan lak tubuh sikoru tuan anak mahamu dua kari demang tubuh boru budi mak baik musiknya Lanjut. sogoni baru di son soboto luar na Buket. tung songono pe nabui tarpatu pahami las maroni bada muna las maroni todi muna budi mak Mau lihat teh. songono udah kalah Sungo dia pena, oti godang non, las maruham inang majalon, oma siakan dosen jel denang, unang mana kita totum denang, modate. Mapasa. Sedahat tanah manuang ikan. Ya mak, ya pasahat. Oke. Oh lo. Oke. Jadi songonima diita kay butokku aka leku nang aka boku hela itu peringkat kamu mapatotong muna sesuai hatanya kang bota mang nasionon na asa apa ita babegi mula mang tepak muna Iya, barbar sumanekan. Jadi mau lihat tema di Tuhan. Mau lihat tema step jong baru nang diita. Lo jurok ko sa kabe bejo akka urus namin na pasatami tu. Kabe na nami kabe. Jadi songonima dia muna beri nami. Tu songonipe urus na gajang. Tung masailas tuturo hanami pamuruh muna. Diharoro muna hula-hula nami nang songni tulang nami. Uwer kami takas do raja nami. Di barbu ini holong napis nasaha muna tuboru dohot tohela nami. Ditabani muse di baik kamu do akka hatana uli hatana denggan angkia matutu macak ko mapartudion ni hela dohot boru nami raja nami di do na tua-tua dang sudah inna pudun ya sosak ko balia dang sudah tinna uhum nang pesiwa na sudia molo tupe
tangan marsopa kami Roma dapat kamu raja nami madudu Odati amang permusik nami Nenggur porha mahami lau manok pahulau namun baik kamu arang-arang dairi gabi mengabi Dalahu palasun rohamuna. Martangnya kamu tua mata nawar tua di bata. Asa anggia tujulan nyari. Dia kaulon nawar harawanan.
Boyu sangap jala ujagar baynon nami lahu pertama sangap pokam muna si raja ni hula-hula nami. Atong nohonon nami songunan inok nina tua-tua. Asa si titimen na siya pa kulang-kulang mat tong pangarahuk na. Tung songon ipe na boy terpatu pahami apala ditikyon. Horas mahamu hula-hula nami na macalo. Marlipa gadda madihami pangwaro muna na mga las. Do butiwan. Mau lihat ya Pak Amang Guru. Tadi ada orang di raja. Jarta kasih do na iyo do di hata nang lupa di tona. Roh hamu hula-hula. Roh hamu ang guru nami tuhami hula-hula muna. Nutur dak kadakta pendidikan emeng-emeng. Totong dewi kamuna. Mardonga keveng tuhami hula-hula muna. Angki amat itu ditangi orang mata diwata tami yang nami. Angki amat itu dijulanon. Gabi mana di muna. Di balian sinun papa para asa tu tong masuk no bel ke jalur dope na laos jalur nami asa do ne tua ma asa bago na marato ma dulu na barudian di pas metu ami di nama jalo juga dana ma dia muna akadara di panamutan Matu so ni masa niatan nami tu amuna anggur nami jalo amu masih tiu hasahatan. Amang perusi nami tinawa tio pinat pangutan pedang masih tiu ina pedang tu hasahatan. Asat tabi majo akatulang ate, utulang ngami si Obing, molo pe perpudiamu alhamuro na manugu beremuna, dukpur muna martungan ibaga sate akatulang, mangalak sangat jo ami tu amuna. Parjolo majo kahulu-hula nami syabonani ari nami teh. Ari amuna hula-hula nami. Bona tulang nami hutasoy. Robamu akatulang. Song-songoni hula-hula nami tabba. Sudah. Ay mato nga sa ali sa tagwari do. Dia muna masalhuna hula-hula nami. Hutasoid, Sitorus, Tapubolon, Silalahi, Tapubolon, Sihite, Tapubolon. Rak masuk mamu, akatulang. Dia muna masalhuna hula-hula nami, naugwari hami, asara sekalian masuk mamu, akatulang. Tuida keluarga besar semua orang. Son nama hita, on nama terakhir tu ula. Baik boru do bere, rapida. Dong kita salutna. Sadama mu hula nami, hutasoid, tabba, tapu bolon sinadai, sitorus, do siobing, sihite. Las marohamuna, las marohani di muna, las marohani beda muna. Tuk songonope sopiga hami akatulangmu ba marbuah bae nama hamu akatulang kamang buru Betulang gawe. jadi di son hami roh hami mabon ulus si torok rabu siang giat matutu di torop pino permuna tu ari marsugut berengon nami songoni majawatani ba songon hatani nama tu amadohonon nami balitang mapagabi tumdalo si taruan arimuna magabi nung atakasbe mars pauloloan Matutu. eme si tabatu amain na parlinggoman di Siborok dewatama na martua sa luhut na mahita di Parorot Matutu. horbon ibani aramain na di Pabara di Palua tung tu dia pehita sa luhut na mga laka tuk suja di Marmara tuk suja di Mahua Matutu. jadi di son hami Jadi imah atas yang bona tulang utasoy. Hataw na tatabaru tabaya tu amuna ang gidoli di bertu. Alay raja ni tulang. Sian marga kilo na watahonon. Ate. Jadi songoni ma di sope hamiro. Sian hula-hula persiat. Silalahi tapubolon. Jadi songoni ma tuhamuna saluhu na raja ni amang buru nami do akalaya nami boto nami. Tuk songono pe haroro nami otik so tiga pe amina roon waing dison
Gabe tulang. Marohamuna marnida haroronami. Asa tangyang nami tutu hatta. Asanggia tu akatit kinaneng ro. Taba akalas ni roha di hita boy hita marpumulam di bagasan las ni roha dohot lam ramena hita. Jadi songonima dohonon nami. Tulai nami do iboto nami apala di tikko. Jadi songon hata ni nabatua dohonon nami. Asa belak-lak main na tubuh sikor di dolok ni purbatua. Tubuh anak maamuna lain nami do iboto nami. Tubuh boru dong amuna me satu na saur matua. Hema tutu. Jadi songonima asa bitang mana inna narumiris to pun nama nasumorop marana petok kamu riris boru petong tung sorop asa sama solu sama tubotian di tigaras nunga sa ulauta pala di bagasa sariron di bagasan las ni roha sama itu tu pangabian sa matong tu para orang. Hema tutu. Jadi songoni di hamuna songon berani tu pertubuh nami pas Silalahi. Mula maju kamu tu. Gabi emang guru. Ini maju bangunan nami. Jadi tamu kodang muka tulang. Nama lo nami. Neng pasar ulus banggabi mahami. Alai lo guna kebetulan kami pino paribar tenauli dora. Jadi lo guna saya lagu Kristen do. Unang lalap di arta portibio. Bodoh kan? Gabi. Sama-sama kiwo deh kita. Oke, lanjut.
ulos torok rabu torok matong pinaparni boru namion parumain namion anak namion takar mangyut dibuat tam yang muna songoni ulus torok rabu torok ma na kapinaparra tujulan na pepek sarto madua ma parumain nami dengan kon nami tami ako kamu ma lumobi ma nang tibu dililitiad dorna duaka arna mangyut asa totong boy dongan dinasida masih susukunan horas ma kahamuna raja nulalami napasahaton urus horas mahami nama jalo pargel lengom muna sibuk boti mami katulang di salania katulang marakuk dina nauli marakuk donarenggan aku ni nauli katulang naro mahami marsoba tua rupa muna alerong kuhatan nama tua nama dok dang kok palia dang sukok pulung dang sakok palia dang sudah rohai marsoba uhum tujolo muna raja nulalami tupi akapapenan nami naso sa dia. Disalani mangarari mamok katulang. Amarete manguruda aso huta sa jok kabino parho. Musik nami. Gabi. Ay marsopa tu raja ni ula nami. Baik kau majo opar natusi. Gabi. Iro, orang tinggal apa? Kau hula-hula sih. persuat dari Toras. Bati kami kondisi itu, asal kok kami tulu di Horas. Osek.
asa tau duti ala nung skop siak puluh hulata taruh na masuk matu tulang Timarakop marka siobing Roma muaka tulang siobing asa song lima dihita rombongan ni tulang rombongan si Jatimar saluhutna aba lubobi dongat tubuh namin na dapat kami rison asa rapak masuk mahita song ni nang margor hula-hula rapak masuk mahita raja nami ala nung asa gorong-gorong ni pamarota salina pamotok kami dihita rombongan ni tulang ala nung asa tu hita pertikyanon asa Roma hita Apa? Ngadi dia hita. Sama Isa. Jumulu maju kami mangirotiki di asamar si persoalan kata jo kami dia kerombongan na ro song nima upasangat kami jumulu pertikiano turung tubuh namin na dison sabak kamu hatata Perdong tubuh itu kau pemakatahon nasa nung sada mahita game oras song nima nang ditulang nami si Regar pasat kami serahat kami tulang mau lihat Manalu, setabi raja nami. Hah? Jumolo matong tadok mulate gudang dituhatta di bagas tikyon. Ala nunga sahat. Ulaw muna di bagas sidarion di bagas las dino. Sidohonon nami ador so pasat kami dihamu ipoto nami. Tangyo nakah rososon sonyo. Taban nami dok kahata dauli hata daring kanotit na ito. Sidohonon nami alana berenami do silusan nami hata tangyang ma dihamu lai do ipoto nami asa do honon nami matang yang nami hatani na batuan naman do bagas ay sumur gajang do ay bodar gajang ma dihamu berita kami berita horas ala berjudo para kami mati otik na ito kuda bulak tunodok nak kaningani sekecil-kecilnya permasalahan segera diselesaikan jangan sempat dipendam karena itulah satu menyelesaikan atau membantah segala permasalahan sidonon nami buah kami uluson pala soroh apa dihamu alai asa bergugu tang yang nami selalu ulam unggomos mahamu mangido merhiti tang yangmu tutu hate posorohan nami na calo muna akan ada nauli na dengan molo gomos sama martang yang atong tabam bro Tangyon akang tangyon apa nih edaku do amang mo molot ida do di bagasan na tolumingyon tung ngiri do bigiyon akan namasa di alani ari udan na toluminggon di ari sedarion ni deku dangalani gogo modeda do amang boku las marohatta da puji matuhan moloho eda ngana tabuwe ulomon dangadong na marungutungut dangadong ikon marlas ni roha hita sa luhu na baga sude ulaw ni berkon sa luhu na ni dakudang ala ni gugomon pangiro matutuhani penggeng sorma tua mahamu pat peyutiho aka pahopu sidohonok putu edaku dohot boku melatih situ tuma dituhani ala terpuji matuhan di baga ni ulaw musa dari edaku so ni matu berekku do tu eda tu boruku tuhoy nang sapalanong dihutiho si Meduamon. Huwoto do sa luhut na manang nasongod dia pakutimod di si Meduamon denang da. Unang percuma denang da. Saha ma maranak marburu mahamu.
anak mabuha baju muna. Songon hata ni sido tua masih honok winang balitang mapagabi tumodal hon sito doan. Arimu do gabi molo hamu marsi pololo. Matutu. Si manang-monang ma. Son buat kami ulus nagajang si Torok Rabu. Tangyang nami itu hatta sa gajang ma umurmu dapotan hatok mamu dililiti adormu dongamu ramai atong sarima tua teh. Jadi pasahatan nami ma uluson las marohani bedamu las orani todim. Para musik nami. Sawati jo tulang. Dung saya non da tulang ulus Arong dopian dong anamang boro ulus palug. Ay ma alani na bas tutulang bas jongjong ma jo katulang itu tempat na itu panggilan namin tulang. Pay mamanugo. Oh lo. Edek kudo amang baku pay ma somula ano suriak ka pinoparmon jolo sikuta kamu dia dada. Tama tulang. Jadi mau lihat diamu permusik nami ala dari bahasa perbudi tangan nami mahami tu bere nami on bak kamu mah godang nah pertusi lagu ni na perpusopus bak kamu jo. Goyang.
mamang taribata nang kitangyang munai tibuma buru munol dililitat dorna tuak karena mangihut totong dipasu-pasu Tuhan gabe dengan ninasidei marlas niroha tuak karena mangihut jala songon torok niulus rabu na pinasat muna tubere muna angkiat matong tutorok nak kapinoparna tuak karena mangihut dipasipas nasida mendalat tur rumah tangga nek baru tujuluan neron lumowi maria dupata nang songoni dia rupan ni Tuhani molope songon hata mauliati hurukok kami Tuhamuna raja ni ulahula nami tutuina dur tuina rote hata pasu-pasu na pinamuna tubur muna tubere muna baunang mabuba saunang mamose Hemba titu dia salah lima dia muna akatulang naromahan marsoba pero pamuna alai mangiruhami perjulu dang sudah pulung na sosakok palia molo peso sadia sobani humung nami dak sudah tamiro marsoba tuaro pamuna atur rajai ma barisan ni rajai asa hubitahami kodang nami so lima pagidon nami tuhamuna tulang nami markasi opung suri Gabi Mang Boru. Atur barisan. dihamuna para musik nami akang ijolo berbaris sude berena asa itadamu tulang musli dia muna para musik nami asaro tulang nami o shopping sude rombongan badamang ma musik no partusi Gabi. Ino ko hati so pamahula-hula tayo. Lopit ang apo, patuloy rohamang tangiya, tujes mahopang roaho, honso ni roha. Unang patohos, lihan koloon di portibi, manang paglibang pasileban, narita noon. Kapag roha midisi, gusto na mo'y paluaho, romaho tibuto jesusi, romaho soy romaho. Dang hamorao, manang uli pahempu, nalas pagtuduh honokku, butuhan tahi. Dulu di roha, dohot hasrepun di roha, idona gabi mohangku, iharoroni. Namun sedua merohang, romahot dibutu jesusi, asa di molok kona sakti, dohot hon, soni roha. Sonang marohami, ya sudah nasakti. Oh Yesus tong di pangasa hukom, magoma sudah napocot na di rohami. Romahot ibu marotu Jesusi, romahot ibu marotu Jesusi, romahot ibu marotu Jesusi, romahot ibu marotu Jesusi. Dang hamorao, manang uli ni pahempu, nalau sifat tuduh honokmu, tutuhan tahi. Tulus di roha, dohot hasrepun di roha, idona gabi bohanku, diharoroni. Unang masih dua merohang, romahot dibutu jesusi, asa di bolong konar sakti, dohot hon, soni roha. Sonang marohami, ya sudah
hidupin na buhi tersebok kami palatik ko Tuhan muna pertama yang mamu tamat taribata anggiat tuak karena mangihut buhi upasa tamu balga sobanum nami Tuhan muna raja ni tulang nami si hoping berserta rombongan na son hata nama tua nama dok bagok nama halto dulu nama rubian bahoras mahami napasahaton bahipas mahamuna nama jalo songon lima Matutu. boti mahami akatulang Gawe horas amang bro. Martaba-taba las di roha dihami sa luhut na rombongan ng hula-hula. Alani, hami pe gomos ma atong pangiduan nami tutuhata. Asa siseretang yang mahita songon hata ni nabatua naman dok. Bago do namar halto duluk namar robian. Horas mahami na majalo tugadda na maha dihamu abang bro namin na mga laya. Masahan amang bro. Jadi asa parang kamu lagi jauh borwi baik kamu NST juga asa sahat tami asa Roma kami lama dogu bere nami ador so tubuh kami jumulu mado horon nami hata dabatua na dok harbanga dalat tuhuta balatu bangat dalat tujabu sudah hata nauli hata daring ke sekolah muna apu hamu mayan dong martongan ijabu par musik nami laho boro nami bang kamu mah kodam na Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Acara ini dipersembahkan oleh JL Musik.
Ari amo na bori papapasam mo jati kartay. Ay labison. Boy manon dia. Molarong na tikar na baga dobe. Hah? Oh, lo. Oh, majalo ulus-ulus ahay na ma. Ah, jong pe boy lo. But temu mo jon. Iya. Oh, lo. Jadi songonima dihita namarungat tubu. Boru nami bere nami ibebere na majalo tohonan dekke si narian ikonilo museng majalo. Jadi asarohamu. Bama di sini Paraman, 10 viga. Opu, Gisel. Tidang mak. Opulia.